To Him I freely give. I will ever love. I will ever love and trust Him. Love and trust in His presence. In His presence daily. Oh, Msindisi, Oh, Msindisi, Jesu Kristu, Jesu Kristu, uwe olithemba lami. olithemba Yebo manje, mawubuse Nkosi, phezu kwako konke. Ngithi busa Nkosi yami. Nkosi yami, Ngiyavuma busa Nkosi busa Nkosi ngeqiniso. Ngiyavuma uyiNkosi yami. Inkosi yami. You may be seated. Singahlala phansi. Siyabonga, praise team. Thank you very much, praise and worship team. Angithathe lethuba ekuseni nginivusele nonke egameni lenkosi ethu Jesu. May Amen. I take this opportunity to greet you all in the name of Jesus. Ngibonani bazalwane egameni lenkosi. Greetings, brethren, in the name of the Lord. Siyabonga uNkulunkulu. We thank the Lord. Siyabonga uNkulunkulu kuhamba nathi kuze kufike la. We thank the Lord for leading us thus far. Hallelujah. Amen. Ku nakubili lengicela kwedlulisa singakefiki evini laNkulunkulu. There are two things I want to bring forth before we get to the word of the Lord. Hallelujah. Amen. Kwekuqala kubonga lokho ukuthi sibe khona kuleli viki lemthandazo. The first one is to thank you all for partaking in the prayer week. Besibanengi kunasemhleni We were more than we are normally in attendance. bekuyinjabulo ke kubona lokho It was a joy to see that. ngoba nakuhlangene lolo hlehla nabo Because when the ones that you walk with are gathered, funa besemkhathini labangcwele you must be in the midst of the brethren. funa ulwele kuba setintweni. You must fight to be in the midst of the brethren. Haleluya. Amen. Bazalwane, sisathandaza kuleli viki. Brethren, as we were praying this week, Kunento leyendekile ngiyabona kusa kwalesibili. there's something that happened, I think, on the Tuesday morning. Kanti ngemsombuluko sinwabulule injongo yalokuhlangana sithandaze. On Monday, we had said why we are meeting to pray together. Sanwabulula sabeka lokuyingcikithi yaleli bandla. And we spoke about the essence of this gathering. Sathi asithandazele abasematilongweni nasemajele. We said we were not praying for people who were in prison, Kepha sithandazela leli bandla. but we were praying for this particular church. Labanye bebangabheka sibeke sidzingo sasibongile naDudu. Others probably would expect that we pray for individual needs. Kepha sakubamba sakuchaza lokuthi nasithandazela leli bandla libandla nguwe. And we said that when we pray for the church is actually you. Nakuphumelela leli bandla kuphumelela wena. So when this church prospers, you also prosper. Libandla ngekweliqiniso akusito letindvonga. Actually, the church is not the building. Lesi sakhiwo. Selibandla. This is the building of the church. Kepha libandla ngimi nawe. But the church is actually you and me. Nasikhuluma ngekuphila kwelibandla sisho ngekuphila kwakho. So when we wedwa. Speak about the health of the church, we are talking about you as an individual. Kwahlangana wena uphila naloya aphila libandla lonke liyaphila. So when we join together healthy, the whole church is healthy. Hallelujah. Amen. Ngisathandaza ekseni kwehla nje into emoyeni wami. So when I was praying on Tuesday morning, something dropped into my spirit. Ngoba besikhulume ngembono nange mission yaleli bandla. Because we had spoken about the vision and the mission of this church. uNkulunkulu wangichallenge to realignment. And God challenged me to realign. Nkosi yini le lengiyi realignako? And I asked the Lord, "What am I actually realigning?" Wathi uNkulunkulu seniqhubeke isikhathi lesidze, time has come to realign. And God said, "You had gone a mile and it is now time to realign." Sishinjani eNkulunkulu? And I asked the Lord, "What are we changing?" Sishinja lo mbono, And I asked him if we are changing the vision sishinja lo msebenzi. Or we are changing the mission. Wathi uNkulunkulu cha anishinji imsebenzi anishinji imbono. And God said, "No, you are changing neither." Lebe solo nikubita kungumbono. He said, "What you were calling a vision Akube ngile mission. Must be your mission. Lelebe solo kuyi mission. And what you were calling your mission Ngiyona vision. Is actually the vision." So ngekwengqikithi akushinji lutho. When we talk to the essence of The content. The content, there is nothing that we are changing. Kuphela ukuthi kusunduta nje lokhu kubeke ngala lokhu kubeke ngala. But what we are actually doing is substituting the vision for the mission and the mission for the vision. Hallelujah. Amen. Asakhe lokusha. We are not building anything new. Siyaswapha. We are just swapping them around. Siswapha letihloko. We are swapping the titles Kuthi ngikuphi lokhu ngikuphi lokhu. And we are aligning which is which. So ngicela ke kumemetela kini namuhla. And I want to announce to you today Kuthi kusukela njengoba ngikhuluma that as I am speaking, sekune realignment. There is a realignment. Ngoba angisebenzi ngedwa. Because I do not work alone. Ngoba labanye bese baba nalokho oh uyasukuma nje emepulpit amemetele. And some people might think that I actually just come here and talk whatever I wish. Nayi LCB. Here is the board. They have blessed this. Bakubusisile lokhu bazalwane. Nayi pastoral team. Here is the pastoral team. Besikhuluma sikanye kanye this morning. We were together this morning discussing, Bakubusisile lele sikhuluma. And they have blessed what I've said. Kuphela ukuthi nakufika ekuletheni ukuthi sibhekaphi. The only change is that when it comes to direction, Ngimi lolo khomba lendlela. I am the one pointing the way. Ngenteka ngikhomba indlela longayithandi. I might point a way that you do not agree with. Ngelishwa The unfortunate thing, angithathisi kuwe. I do not consult you. Ngithathisa kuSimakadze. I consult the Lord. NguSimakadze ke lo wati wena. And it is the Lord who knows you. Kukuwe ukuthi uyamuva yini Simakadze. And it is upon you to hear the word of the Lord. Lento lengisho ke iphekeletela ngamagama lamathathu. What I'm saying is accompanied by three words. Kweqala silibandla. The first one, as a church, Ndawusebenzisa amagama esilungu. We need to catch the vision. Sifuna sisibambe, siubambe lo mbono. That is the starting point. Ngila sicala khona. You catch the vision. Uyawubamba lo mbono. A vision is not learned. Umbono ke awufunzi. A vision is not studied, Umbono ke awuhambi uyowudadisha. But a vision is caught. Umbono uyawubamba. If there is any learning and studying, Nangabe kukhona kufundza nekudadisha, comes after the catching. Kuta emva kwakuthi ubambe. And the second word, Ligama lesibili, once you catch the vision, naso ubambile ke lo mbono, you must embrace it. Kufuna ugugumete. It's one thing to catch, Lokunye ukuthi ubambe, it's another to embrace. Lokunye futhi ukuthi ugugumete. The embracing part is very crucial Lokugugumeta ke kungilokumcoka. Because the embracing is done whether you have caught it or not. Lokhu ke kwenteka noma ngabe ubambile noma awukawubambi. Because the embracing has you as an item. Ngoba ke lokugugumetha kunawe la khathi ingcikithi. Your success depends on how much you embrace the vision. Kuphumelela kwakho ke kuhamba la ekutheni ubambe kangani, ugugumethe kanganani lo mbono. Once you have embraced it, Naso ugugumetile, you have to work at it. Sekufuna usebenze. So it's catching, embracing, and working. Uyawubamba, ugugumete bese uyawusebenta. Your success as an individual, Kuphumelela kwakho ke njengemuntu, your success as a family, kuphumelela kwakho njengemndeni, your success as, or our success as the corporate body kuphumelela kwetfu njengelibandla is in working. Kuhambisana nalombono. Once you work the vision, Naso usebenta nalombono, I can assure you, ngiyakuthembisa you will feel the joy. Utayiva lentfokoto. Hallelujah. Amen. So, catching, Ubambe ke, embracing, ugugumete, and working. Bese uyawusebenta. Find yourself in the three, Kutitfoleke kuloku lokuthathu, in the three-legged. Kuloku lemlende lemthathu. Once you find yourself in the three-legged, Nangabe utitfola kulemlende lemthathu, no devil from hell will stop you. Asikho sitha lesibuya esigodlweni sasathane lesitakuvimba. Hallelujah. Amen. Can you give God a hand of Shayele praise? uNkulunkulu tandla. Tabe sivula incwadi yemisebenzi yabapostoli sahluko sesiphohlongo. We will open the book of the Acts of the Apostles, chapter 8. Sitawubuka nasi sihloko lesikhuluma ngekuvangela. We shall be looking into this title, which speaks to evangelism. Lesahluko sesiphohlongo sikhuluma ngekuvangela. This entire chapter speaks to evangelism. Ngivumeleni bazalwane ngiphakamise leminye imisebenzi lebalulekile lekufanele yentiwe libandla. Let me bring forth, brethren, one of the other important duties of the church. Nawutawuthi nje uyingxenye yebandla, If you are going to say you are part of a church, udzinga kwati ukuthi Jesu wendeleni ukuthi nawusindiswa ungafi kodwa uhlale la emhlabeni. You need to appreciate, know and appreciate why you got saved and didn't die, but you stayed on earth. Ngoba basihlupha abantu labangadi ukuthi inhlitiyo yaNkulunkulu ikuphi. It is a problem not to know where the heart of God is. Uma bengaletha sithombe noma ngithi ngilethe nje kubuketa lokusetulu, If I were to bring a picture, high level picture, encwadzini yaGenesis sahluko 3, in the book of Genesis, chapter 3, sivetelwa impontshi yenhlitiyo yaNkulunkulu we are given an opportunity to see the heart of God emva kokuba umuntu asawele esonweni. After man had fallen into sin. LiBhayibheli lisivetela ukuthi uNkulunkulu asakhulumile naAdam. The Bible shows us that when God had spoken to Adam, asakhulumile na Eva, when he had spoken to Eve, kwakufanele akhulume nenyoka kwesithathu. He needed also to address the serpent. Kepha uNkulunkulu wangakhulumi nenyoka And God didn't speak to the serpent ngoba kungumkhuba waNkulunkulu ukuthi angaxoxi nesitha. Because it is God's culture and habit not to converse with the enemy. Usifundisa lokho nathi And that ukuthi is what he teaches us, singangeni engxoxweni nesitha. that we should never enter into conversation with the enemy. Eva wangena engxoxweni wawele esonweni. Eve went into a conversation with the enemy and fell into sin. Bazalwane labanengi bawela esonweni ngekungena etinkhulumeni letingasito tabo. Many brethren fall into sin because they enter into conversations that they shouldn't be part of. Ngoba ngesikhathi uqoqa nesitha, Because when you make conversation with lo the moya enemy, waso the spirit of the enemy engulfs you. Uyaphaphama sowente tinto longakafanele kudela. And you will wake up after having committed things you shouldn't have done. Uthi ke uNkulunkulu ngibeka butha emkhathini wenyoka, And God says, "I put enmity inzalo yenyoka between the seed of the snake nenzalo yemuntu. And the seed of the woman." Inzalo yemuntu iyaqhobota. The seed of the Inhloko. Woman will crack the skull of the snake. Inzalo yenyoka iyawushaya sithenze. The seed of the snake will bite the heel of the woman. uNkulunkulu ukhuluma ngelivangeli God is speaking about the gospel, lekubuyisa umuntu back to God. The gospel of redeeming man back to himself. Ngoba phela umuntu sowile. Because man has fallen into sin. Athi Paula kubaseRoma sikhashane nenkazimulo yaNkulunkulu. And Paul says we are far from the glory of the Lord. Aphindze khona la kubaseRoma athi inkhokhelo yesono And in kufa. the same book of Romans, he says the wages of sin is death. Abese uthi kepha sipho saNkulunkulu And he says the gift of God sikuphila lokuphakadze ngaJesu. is eternal life through Christ Jesus. Uthi ke nasahamba ema encwadini yaMateyu 28 And when Jesus was departing in the book of Matthew 28, nawuqala kuverse number 18, when you read from verse 18, nginikiwe emandla "I have been given authority ezulwini in heaven nasemhlabeni. and on earth. Ngalamandla hambani. By this same power, go ye therefore." Nakunemsebenzi lesisele nawo, What work needs to be done now? Nakunemsebenzi lesisele nawo, If there is work that we need to do, umsebenzi wokuhamba. is the work to go. Libandla alikabitelwa kuhlala. The church is not called to sit. Bantu labasha ke kule nyanga le The youth during this week, this month, basinike liviki lekuqala in the first week, basasigqokeni impahla letimhlophe they told us to wear white garments, lokusibonakaliso sekuhlandeka. Which was a sign of purity. Sagcizelela ukuthi indzaba ayikho la kulethi impahla, And we emphasized that it is not about the clothing items, kodwa indzaba isenhlitiyweni. But it is about the heart. Indzaba isekutheni asihlandeke. The issue is that we need to be pure. Sisaqhubeka kulo mthandazo waleli viki, And as we were praying this week, kunento Moya Ingcwele la embulile there is something the Holy Spirit revealed, kutsi budlelwane naNkulunkulu that the relationship between God akusiko nje kuyekela kuphinga, is not about leaving sin, akusiko nje kuyekela kweba. It's not only about not stealing. Ungakuyekela kweba, You can stop stealing ukuyekele kuphinga, and you can stop kodwa adultery, ube khashane naNkulunkulu ngenxa yenhlitiyo. But you could still be far from God because of the condition of the heart. Kunebantu lamkhathini wethu There are people in our midst, bakhashane naNkulunkulu. they are far from God in their hearts. Kungako sitokuncenga namuhla. That's why we want to beg you today. Buya mntwana, buya ekhaya. Come back to the Lord. Ungete weba. You might not steal, Ungenteka ungabulali, you might not kill, kodwa enhlitiyweni yagaya. But in your heart there is evil. Uma bengathiwa sithola sipopolo sekubuka enhlitiyweni. If we were to have a vision to see into your heart, Uyaqubuka nje titho. There are many things that are happening in your heart. Funa kungene Jesu. Jesus must enter into that heart. Angangena Jesu. And when he enters into that heart, Lolo kuqubukako kutawuphuma. Whatever is erupting in your heart will go out. Basitshela ke ngekuhlandeka abantu labasha. And the young people were telling us about purity. Liviki lesibili. In the second week, Bathi asibonise ukuthi lo mshikashika weqhubeka empilweni ubalulekile. And they were encouraging us to show that we need to progress also in life. Besifake emagawuni la, We were wearing gowns here, sifake bomakalabha la. We were wearing helmets. Ngajatshulisa nangama-learned friends afake le nto tawo lamabhibhi awo la. And I was particularly happy about our learned friends who were wearing their attire. Hawu amen bazalwane. Amen. Lalabangati Those who did not know, futhi inkosi yami lebangasibuti they didn't even ask. Bayakumsha nje. They were just interpreting. Bendela phasi lalabangakafundi. And they said we were looking down on those that were not educated. Abathi thine sithini. They didn't know what we meant. Labe bakhona umthandazo wethu bomthathu. To those who are here, we had three prayers. Kokuqala The first one, sathi siyambonga uNkulunkulu ngalaba banelutho. We said we thank God for those who have. Akunendzaba kusiphi isigaba. It doesn't matter at what level you Kodwa have, nawunelutho but we thank God that you have. Siyambonga uNkulunkulu. We thank Him for your having. Kwesibili The second one, sathi lalabanelutho and we said those who have, uNkulunkulu akabavulela iminyango. The ones who have not, may God open doors for them. Ho, nikhona bazalwane. Amen. Lalabanalolutho uNkulunkulu aba baqashwe. May those who have something in their hand, may they find employment opportunity. Kwesithathu And the third one, sathi lalabete and we said the ones that do not have, uNkulunkulu akabafake emakhono. May God put skills in them Nabo kube khona labakwendako. so that they are able to do something, Nabo kube khona labakutholako. So that they are able to get something. Seyaqhamuka ke wena And then you come uthi khona lababukelwa phasi. and you say we are looking down on some. Kukuphi nje kubukela phasi le ndoda? Where is looking down on others here? Loku lokukabi ke nalabala sondveni. The one unfortunate thing is that some of us here, Bavumelane nabo. They agree with them. Hey, yemzalwane. Brethren, Asinawuxolisa thina ukuthi sile esikolweni. We won't be sorry that we went to school. Nisekhona bazalwane. Are you here, brethren? Kude lesimkweleta luxolo. We don't owe anyone an apology for that. Kuthi nje mina sengiyakhona kunitha wena ukhona. The fact that I can knit and you can't, Angithi ngixolisa. I can't apologize for that. Lokuthi mina ngibamba sipanela ngiqoqothe kuphumele ukuthi ngithola imali anginawuxolisa mina The kuwe. fact that I have tools I use to get something, I can't apologize for Excuse that. Me. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Kuthi ngihlala esitulweni leswingako. The fact that I sit on a swinging chair, Angithi ngixolisa kuwe. I do not need to apologize to you. Kuthi mina ngihlanganisa ema ingredients kuphumela ikhekhe The fact ngithola that imali. I mix Angidingi ingredients ukuxolisa and kuwe. bake and sell, I do not need to apologize for that. I'm sorry if it doesn't go down well with you. Ncesi nangabe lokho akukwehli kahle. That's who I am. Kuthi ngiyakhona mina kuhlanganisa inyama netibhido kuphume esitshulu bathenge kimi ngithola imali. The fact that I'm a good cook and I can sell to people and get money, I don't need to apologize for Yes. Nangabe utawuhlala kuzuba lasontweni I receive ungenti lutho utawusala nalo moya. That. If you are going to sit there and, stay and just receive and not do anything with your hands, the only thing you will catch is the air. Sithi nasesigqoke ingubo tethu When we wear our gowns, bese uthi wena sikwendela phasi. You will think that we are looking down on Hey, you. awukendelwa kumuntu utendele wena phasi. No one is looking down on you. You are a result of your actions. Basifake lapho ke bantu labasha. That's where young people put us through. Evikini leliphelile Last week, bathi asinzole. They said we should wear our best. Uyathi nalokunzola kufuna labafana. Even wearing your best needs cash. Uzwakhala zothi la. Ngizothi ya ngizozwakhala zothi last week la. Zotile was complaining last week. Were you not there? Wathi siyambonga uNkulunkulu. And he said, "We thank God." Khona abantu le kube baphile isikhathi sethu ngabe bavele batasimisa kabi. And she said that other people who, if they were young people during our time, they would give us a problem. Waba mention nje labanye. And mentioned a few. Ngaze ngafisa tithombe tabo singathi phosa kuphi kuphi kutholakala kuphi lokhu. Amen. Amen. Lalela asinakuxolisa mntwana sekhaya ngalokho. We will not apologize for that. Kuthi angihlale eplangweni ngihlala kusofa angidzingi ukuxolisa ngalokho. The fact that I sit on a comfortable chair, I don't need to apologize for that. Kubithe ngisebente I needed to work, wase uNkulunkulu uyangibusisa. And then God blessed the work of my hands. So mase nginako wena sowucabanga umlone mona ubona umuntu othi gatsha hey angithi ngile kunako. I am not proud, but it is what I have. Kuthi ngiyakhona kuma embi kwesibuko ngithwize. The fact that I can stand before a mirror and put on makeup Kanti wena ukhoni. and you can't. Hayibo anginokuxolisa ngalokho. I can't apologize for that. Ngilele nginako. It is what I have. Phansi ngemona phansi. Kuthi ngifaka tingalo tami lapha. The fact that I do my nails, Ngize ngingakhona ukubamba kahle tinto ongathi imfo ngitithi. And I can't even hold certain stuff with my hands. Yabazalwane ufuna ngixolisele lokho. You want me to apologize for that? Futhi udabu ungitshela ukuthi sine siyamangala lala bento ingalo tinze babamba njani. I know. We can't complain about those who do their long nails and wonder how they can hold things. They know Nakhona how to do longacomplaina it. Indoda yakhe. The only person who can complain is perhaps their husband, Hayi wena. Not you. Awubathi bavumelene ngani. You don't know the arrangement between them. Ungathi ngoba indawo ikhona bese yenyembenya. If you can't do anything, you must not then look down on it. So besikhuluma nge-excellence. And we're speaking on excellence. Noma uyagqoka Even the way you dress, gqoke kahle. Dress excellently. Asisho sina sihamba la yothenga impahla letisha. We didn't mean that you should go to the shop and buy new clothes. Kodwa gqoka kahle. We said dress excellently. Kube clean. Must be clean. Nangabe kwathi kuhlanganisa imbala buta kulaba seceleni kwakho. If you can't do color coordination, ask for help. Niyakubona nje lokho. Kubuyile lokho. So We already have lokhu video kukhipha nje cameras. obunjalo. And this will show you as you are. So know your story. Oh, amen. Amen. So besikhuluma ke nge-excellence. We're speaking on excellence. Ngitshelile bazalwane mina la nhloko yami. O nala. I told you that in my head and my heart, Hayi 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 hayi. Angathi how many miles ahead from where we are. I'm many miles ahead from where we are. Amen. We are a city church. Silibandla lasedolobheni. And kungako labayena nasendele esikwenda bathi umfundisi uguqula le bantu lento ministry. And some others have complained that perhaps I'm changing this church into a ministry. Now ngabuka amaphepha alakha onke anambabani Alliance Church under the Alliance Church in Eswatini. When you look at all the documents in this church, you will see that the Mbabane Alliance Church is under the Alliance Church in Eswatini. Not one single paper or letter let's moving towards ministry. There is no single communication that we have done or logo that shows that we are moving towards a ministry. Do you know the difference between ordinary and extraordinary? Niyawati umehluko ekwentayenteni nokwenta ngalokugabudzelile. It is the extra that is different. Ngiloku lokungetekile lokungetako lolokwenta umehluko. Otherwise, there is ordinary both sides. Kodwa nje kungaphose kufanane na ukubuka. Hallelujah. Namuhla ke Today silathe embathweni. We are in these outfits. Bake basilabanye bedzelela lamasonto. Labakhulumako bathi sedzelela lamasonto lamanye. Others interpreted this as looking down on the other denominations. Abakasibuti. They did not ask. Lokwembatha ngaletembatho letahlukene. Dressing in these different attires, Kude lesimbukela phasi. We are not looking down on anyone. Besingeke sibukele phasi bese sembatha sembatho. We would not look down upon and then take on that very garment. Sine losimela While we are standing here, sithi kunento lethi ngu-two. We say there are two things. There is a container Kunale lolokuphethe lentfo and the content. Naloku lokuphatsi lokula ngekhatsi kulentfo lephethe. Sithi the content should be one. Sithi loku lokula ngekhatsi kumele kube kunye. The containers may be different, Letiphatfo letitsha tingehluka. But the content Kodwa lolokula must be ngekhatsi the same in all kumele churches. Kufanane. Kungako bantu lamhla behlulekile kwemukela Jesu. That is why people have failed to receive Jesus. Ngoba bathi abafuni bona bathatha umlumbi. They said they didn't want to take the white man. Ngoba babuka Jesu babuka umlumbi. They see Jesus and they see a white skin. Nababuka Jesu babuka the container. They see Jesus and they see the body in which he was walking in. Ababuki ukuthi kunani lakhathi kulomtimba. And they don't take time to look at what is inside that body. As Mbabane Alliance Church, NjengeMbabane Alliance, we are saying the body is one. Sithi lo mtimba munye. Kuthule enkonzweni. IAfrica lo ngikhuluma Africa, as we speak, ibanjwe lapho. That's where it is captivated. Bafuna Jesu lomnyama. They want a black Jesus. Babuka le container. They are focusing on the container. Ababuki lo lokulakhathi. They are not looking at the content. Hey bazalwane, buka la lo sila sehlukene. While we are here, we are different. Kodwa we each have a bit of God in us. Ngamnye nangamnye sinelutfo lwaNkulunkulu ngekhatsi kitsi. With the different colors, Noma singete safanana imibala the different lehlukene. Shapes, Sibe nema-shape the lehlukene. Different cultures, Nemihambo lehlukene. And the different traditions. Nekwenta lokwehlukile. But as long as we have received Christ, Kodwa lapho semukele Jesu, we are all children sonke siba bantfwana of the Most High. baNkulunkulu longetulu kwako konke. Your being a child of God Kuba ngumntfwana is not waNkulunkulu determined by color, akukwentiwa ngulombala it's wesikhumba not determined sakho. by culture, Akwentiwa ngulemhambo it's not lokhulekiyo. determined by your social status, Akwentiwa ngulesigaba lokise but empilweni. determined Kodwa kwentiwa by you receiving Jesus. kuthi wena wemukele Jesu. Luke chapter 28 ke bantu bakethu. Where we are reading from in chapter 28. Abanye bacabanga ukuthi sizatha Chapter ufunda verse. Ngikhashane nyalo. 28 Matthew says, Encwadzini yaMateyu 28 uthi, "Phiwe emandla onke." I have been given all authority. Lo Jesu wethu uphiwe onke emandla. This Christ we are serving has been given all authority. Lamandla lanawo This authority that he has angetulu kwawo onke emandla. is more than all authorities that you can imagine. Uthi ke hambani And he says, go niyowenta tonke tive. And make all nations Tive bafundzi bami my disciples, nibabhabhatise baptizing them egameni likayise nelendvodzana likamoya in ingcwele the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, bese nibafundzisa teaching them kugcina konke to keep all lenginitshele kona. that I have taught you. Nasifika ke kuzenzo 8. When we get now to chapter 8 of the Acts of the Apostles, Indzaba iqala kuchapter 7. and you can backtrack to chapter 7, Lapho iBhayibheli lithi Stefana and the Bible talks about Stephen, wagqotshwa ngematshe. who was stoned. Ugqotshelwani Stefana? Why was he stoned? Utshele emaJuda la esimongweni He told the Jews kuthi noma nibanikati benkholo that even though they were the custodians of the faith, kodwa ningayibambi kahle that they didn't have the right mindset. ngoba anikayiqondzi iprogram They yaSimakade. didn't understand God's program. Iprogram yaNkulunkulu God's program ithi bonke labamemukela says, although all who received him, baphiwe amandla ukuthi they babe were given bantwana power to become children of God. bakaNkulunkulu. Children of God. Labo labakholwa egameni lakhe. Those who believed in his name. Iprogram yayitolo Yesterday's program beyihamba ngemihlatshelo was due to sacrifices. kuye ngathi unani. And it mattered what you had. Yasiyashintsha iprogram And yaSimakade God's program changed. seye ngokuthi umvumele ini Jesu. And it came to the point where you needed to accept Jesus. Wasiwabatshela lokho And Stefan. that is what Stephen told them. Bible lithi they became furious. LiBhayibheli lithi bakwata. We still have people who get furious today when we tell them things. Nanamhla basekhona abantu labakwatako nabeva liqiniso. They become furious. Bayakwata. And they have 101 reasons why they should be furious. Futhi banato naleti zathu ukuthi bakwatelele. We were sharing with the pastoral team this morning. Namhla ekuseni besikhuluma nepastoral team. Church, we need to graduate Sidinga ukuthi secele. and not walk by public opinion Sewele kuhambeni ngekuthi bantfu bathini. and go according to what the scripture is saying. Bese sihamba ngaloko ukuthi livi lona lithini. That's why I have often said to you, Ngakho bengisho ngithi kini. don't follow the crowd unless the Ungalandzeli crowd is following lesicuku Christ. ngaphandle nangabe lesicuku silandzela Jesu. Lithi iBhayibheli bamgqoba ngematshe. And the Bible tells that he was stoned. Stefano waphakamisa buso bakhe. And Stephen looked up to heaven Wabona lizulu livulekile. and saw the heavens opened. Jesu eme ngesekunene. And Jesus was standing at the right hand. Lokho nje kodwa na kuyamangalisa. That alone is amazing. Umbona umile. He sees Jesus standing. Kanti Jesu ngakwesibhayibheli. And we know that according to the Bible, Jesu wawuqeda umsebenzi. Jesus finished all the work. Wasuhlala phansi. And then he sat. Kodwa nakugqotshwa But Stefano when Stephen was being stoned, akakhonanga he kuhlala could not phansi. sit. Wasukuma Jesu. He stood up. He mntana sekhaya. My child of God, Enhluphekweni lodlula in kiyo. all the challenges you are going Ungacabanga ukuthi through, wedwana. don't think you are alone. Lizulu limi nawe. The heavens are standing Phela with you. nawuhamba naNkulunkulu. But you must be walking with the Lord. Bamgqoba ngematshe. And they stoned him. Uthi Stefana And Stephen says, bathethelele Nkosi Father, forgive them ngoba bakwade bakwenda. because they know not what they are doing. Lithi ke ngesikhathi benda njalo But it says, when he was saying that, kunelijaha belimile there was a man standing there ligama lalo ngiSawula whose name was Saul. lebabeka timphahla tabo la etinyaweni tabo. And they put their garments right at his feet. Lelijaha belivuma And this man was in agreement, livuma ukuthi Stefana akabulawe. was in agreement that Stephen should be stoned and killed. Nisekhona makholo. Amen. He was giving his approval. Wavuma. Ngoba khona abantu labavuma netinto lebangadati. Some people give approval for things they do not know. Bazalwane Mbabane Alliance. Ungahambi uvuma tinto nje. Brethren at Mbabane Alliance, do not be approvers of just things. Kulamalanga kunemikhankaso. There are many campaigns. Ungavumi noma ngabe yini. Don't be partaker of any campaign. Ngoba nasewusha utawusha wedwana. Because when you burn, it will be just you alone. Tabe bangekho laba labakuwungako. Your crowd won't be around you. Tabe wedwana. You will be alone. Ungavumi kwakusiquku la. This was a crowd. Na Sawula waniketa kuvuma kwakhe. And Saul gave his approval. Kungako iBhayibheli encwadini emahubo lithi That's why the Bible in the book of Psalms says, usisiwe umuntu. Blessed is the man Longatitsatsi teluleko who talabanye. does not take the advices of the evil one, Longahlali emkhambathini who does not sit in the midst walabaphuta uNkulunkulu. of those who are mocking God. Naka uhamba nabani. You must be careful who you are Naka walking with. ukhuluma nabani. You must be careful whom you speak. Naka uvumelana ngani nebantu. You must be careful what you are in agreement and approval of. Ngisangiva bazalwane. Lithi ke iBhayibheli The Bible says le message this message yekuthi abahambe that they should go. bayephula labazalwane. They broke the message. Bese kuverse number 2. In verse 2, Ngesi solo kuverse 1. in verse 2, verse Lithi 1 kwase kuvuka inhlupheko lenkulu. of Acts chapter 8, it says there was a great wave of persecution. Amen. Le lenhlupheko ebazalwane. Why this great wave of persecution? Lenhlupheko ibabuyisela ku original plan yaSimakathe. This persecution was to push them back to the original plan God Yekuthi had, abahambe. that they should go. Ngike ungikhumbule eMbabane Alliance namuhla. I want to remind you in Mbabane Alliance today, Umthwalo walomkhulu waSimakathe akusiko kuhlala la. God's most important work is not to sit Senwayana njengethi imfene. and to scratch each other's backs. Nami ngisindisiwe. And we all are claiming we are Nami saved. ngisindisiwe. We are all claiming Silwana we la are ngemuva. saved. We are just scratching each Nami other's back. ngisindisiwe. We say we are all Nami saved. ngisindisiwe. We are all saved. Unemgomo Simakathe. God has a purpose. Ake ndobika nani kabhani bububu nayo. Nakuthi umuntu lo lasontweni longene ngawe. If there is no one here in church who has come through you, Usadlala. you are still playing. Hello. Amen. Nakune nakusethe umuntu la If there is no one here longene ngawe. who has come because of your invitation, Awukaqala. you haven't started. Ngiyangijabulisa kulokuthula kwenu. I like that you are quiet. Lalela. And Saul was there giving approval to his death Sawula abekhona avumelana nalokubulawa kwakhe. On that day, a great persecution broke out against the church Ngalelo langa kwagqabuka kuhlukunyetwa lokukhulu ebandleni at Jerusalem. eJerusalem. Uyathi kunebandla abacabanga ukuthi nangabe nihamba naNkulunkulu ngeke kuhlupheka kube khona. There are people who think that when you are a child of God, Eish, you won't be Nkosi yami. persecuted. Angiyathi lento ibuyelani besikhuluma ngalekuseni. I don't know why this is coming back. It's a conversation we had this morning. Ngoba kunebandla esebanemicabango ukuthi uyabona la kunaNkulunkulu things will be perfect. Some people think that when you have Jesus, everything will be perfect. Ngingacela uyong mhlambe angathi uyongihlalisa phansi ungifundise. I would ask that maybe you educate me on this subject. Perhaps I don't know. Ngoba mina ngibona kwelusa uNkulunkulu uqobo lwakhe. Because I see God Himself Being the leading, shepherd. being the shepherd. Encwadini yaGenesis. In the book of Genesis, Leli sesicaphunile already. the one we have already spoken about. Kodwa guess what happened? Kwenzekani ke? Khona lapho kweluse uNkulunkulu. Even while God was shepherding, Eva wahamba uqoqa nesitha. Eve went to have a conversation with the serpent. Hayi. Abasekho bazalwane. Hawu, angaqoqa kanjani Eva nesitha akhona uNkulunkulu? How can Eve speak to the serpent while God is there? uNkulunkulu wasihlonipha wasipha inthando nemandla ekukhetha. God honored us by giving us a will and choice. Kunetinto latimisile latsandzako There are things He's already set as things He wishes, He wants, kepha ngeke asendise. but He will not force us into them. Kungako uthi ngiyengqongqotha. That is why He says, "I stand and knock." Uma bekangasi operate njengemarobot, If He were to operate us as robots, bekangeke abe nemagunya ekusahlulela kusasa. there won't be reason for Him to judge us tomorrow. Niyangiva bazalwane. Kungako Eva wona uNkulunkulu akhona. That is why Eve sinned while God was shepherding. Ukwamfunza Genesis 3. Have you read Genesis chapter 3? Nawungakamfunze ngiyakuchalela njalo If mfundo. you haven't, go and read. Utawufunda iBhayibheli singekuphola kwelanga bekabavakashele ensimini yaseEden. And you will know that at the cool of the day, God would come to visit them. Bayoqoqa. They would have conversation. Ngikukhela nje etulu. I am just giving a high level summary. Nawungaya encwadzini yemavangeli, If you go to the book of The Gospels. The Gospels, lithi treasurer waJesu and it says Jesus' treasurer abesigebengu. was a thief. Niyangive bazalwane? Do you hear me, brethren? Ukwakufunda lenkusho. Have you read what I'm just saying? Uyabona nakunaJesu. And people think when you have Jesus, Ivakala. Awukwazi we can nalokuvakala feel kusho it. kuthini. You don't even understand what you are saying. Ivakala. People can feel it. Sikhwama. Enkonzweni yaJesu kwakusigebengu. The treasurer in Jesus' ministry was a thief. Ngeke kwendeke into nje nangabe kuyathandazwa. Things won't just happen when people are prayerful. Jesu wahamba uthandaza busuku bonke. The Bible tells us that Jesus went to pray all night. Wabuya wathi okhetha. And then he came back to select. Athandaze ebusuku bonke. After praying the whole night. Kodwa lo mnyela bakhetha. But among the ones he chose, Kwakunesigebengu. there was a thief. Kuthi ngabe siyathandaza kahle. And we say we should be praying. Nkonje mina nginokushela nale ndoda yakho seqala ukuganga. Msubalekela. I want to tell you that even if your husband has started cheating, don't run away. Ngithandazela. Just pray for them Njenkosi. and say, "Lord," Ngike ngabona iclip. Ngaze ngahleka. I saw a clip that amused me. Ugenile lo make emphethe. The woman is sleeping on her bed. Uyavalelisa ke lo make uthi make ngisahamba kunemhlangano. And this man is saying to the wife, "Bye, I'm going to a meeting." Uthi ke lo make ungakahambi babe ngicela kuthandaza. And this woman says to the man, "Before you go, may I pray for you?" Uthi eish sengilate mani usala nje ungithandazela. And this man says, "I'm running late. Please pray while I go." Uthi no ngeke kulunge. And this woman says, "No, you can't go before I pray." Okay. And then the woman, Reluctantly. reluctantly, He the agreed. man agrees. Aqala uyathandaza lo make. And the woman is praying, Babe egameni likaJesu. "Father, in the name of Jesus, Nangumyeni wami saya emhlanganweni. here is my husband going to a meeting. Ngimnikela kuwe. I offer him to you. Nakaya emhlanganweni As he goes to this meeting, hamba naye. go with him. Kodwa nakayophinga If he's going to commit adultery, ngiyathandaza. I pray. Qhamuka imoto. May a car come. Ngimshaye afe khona lapho. May he die instantly after that car accident." Wawuthandaza lo mthandazo. And this woman prayed. Nakathi amen. When she said amen, Uthi lo babe angisayi make emhlanganweni. and this man says, "No, I'm no longer going to that meeting." Uthi ke lo make ho sekundishona. And this woman is wondering why the Uthi man is not ngesikhathi going. uthandaza. He said, "While you were praying, Bangisendela imessage. they've just sent a message Kuthi umhlangano sowupostponiwe. to say the meeting has been postponed." Kwagqabuka inhlupheko eJerusalema. Persecution arose in Jerusalem Kuze abantu bahlakadeke. so that people could be spread. Isikhathi sigaba seqala leso. That is the first Now stage. suka kuverse number 4. Oh, ungakafiki ungaqedzi verse number 3. Lithi lo Sawula lebekabuka. The Bible says Saul, in verse 3, Saul, who was overseeing, Abengena indlu ngendlu. was going in house to house, Ahudula emadoda nebafati abafake etilongweni dragging both men and women into jail, labakholwako. those who were saved. Bazalwane. Kunetinto lekufuna sithi ilungisele asitiqele ukuthi tide. There are things we need to prepare for, although we don't ask that they come. Kepha funa sitilungiselele. But we must be prepared. Sikhatsi senhlupheko. The time of persecution. Uke wafundza ukuthi encwadini emakhosi kuthiwe kwakunendlala bantu baze badle abantu ababo. Have you read in the Bible, in the book of Kings, where there was a famine to the point where people were eating their own children? Niyatibona tinto tikhula kangakanani? Can you see how expensive things are getting? Uva nalabadlali zambane laba lambondo uthi ngathi budget yami ayingimeli kahle. Even those who can afford normally are struggling sometimes with the increase in costs. Bese nawuqala kuverse number 4. So when you go to verse 4 4 kuya ku8. to 8, LiBhayibheli lisitshela ngekuthi kulokusakateka kwebantu the Bible tells us that as the people were scattered, noma phi lapha bebaya khona wherever they were scattered to, bebashumayela livangeli. they were preaching the gospel. Hey. Bakhona bonesi la. Are there nurses here? Beme ngetinyawo ngibabona. I want to see them on their feet. Nursing staff. You can see they are not even 10. Niyababona abasile abaningi kakhulu. Wherever they went, Lapho bebaya they khona preached the gospel. bebashumayela livangeli. May I appeal to you? Ngifuna kuninxusa. As we are clothed in these different gowns, Sesigcokile ke letimpahla lesitigcokile. we are trying to revive the message Sifuna kuvusetela lo mlayeto. that all people are wanted in heaven. Kuthi bonke abantu bayafuneka ezulwini. God wants all people in his kingdom. uNkulunkulu ufuna bonke abantu embusweni wakhe. Amen. Amen. So God has planted you there uNkulunkulu ke ukufakile kuleyo ndzawo where you are working. la usebenta khona. Let the other nurses see God in you. Lalabanye bonesa babone uNkulunkulu la kuwe. Let the other nurses follow you to church. Labanye bonesa bakulandzele bete esontfweni. God has planted you with and for a purpose. uNkulunkulu ukufake lapho ngesizathu tsite. The nursing profession he blessed you with Lo msebenzi lakakunikete wona should not just be a decoration. akufanele nje kube ngumhlobiso. God saw things in advance uNkulunkulu wabona tintfo ngikhali that through you kuthi he ngawe can reach other nurses. kukhona labanye bonesi lakangabatfola As your pastor, njengemfundisi wakho. there are things I don't understand about nursing. Kunetintfo lengingacondzi I may ngabonesi. try to talk to them, Ngenteka ngizame but it will kubakhulumisa not make any sense. kodwa ngenteka God bangangicondzi. has pushed things in you. uNkulunkulu ufake tintfo kuwe. Go and represent him. Hamba You uyommelela. are his ambassadors Nine nibombasada in bakhe the nursing profession. lapha ekubonesi. You are ambassadors. Nine nibombasada. You can sit down. Ningahlala phasi. Praise the Lord. Amen. The legal profession Laba labasebenza ngetemthetho on your feet. ngicela nabo beme. Amen. Do you know, I may try to speak your language, Kungenteka mina ngingazama ukukhuluma but I cannot reach any far. Kodwa ngeke ngifike ndzawo. God has planted you there. Wena uNkulunkulu ukuhlomile lapho. It's not by mistake Akusiso siphosiso that you are what you are. kuthi ungiloku longiko. You are where you are. Lapho ukhona khona. The heavens designed it Emazulu akuhlela that you are where you are. kuthi ube la ukhona khona. God trusts you. uNkulunkulu wethemba wena. Let's see more legal people here. Asibone labanye labantu labasebenza ngetemthetho bangene ebandleni. Do you know, I may not even go there Ngenteka ngeke ngifike nokufika lapho mina. because when I try to go there, Ngoba ngenteka nangithi ngiyazama kuya. they will expect me to speak your language, Ngenteka bagadze ethi ngikhulume lelwimi lenilikhulumako. notwithstanding Nikhulume lamagama lasilele niwakhuluma ke emthethweni. peradventure. It's your staff. Lokho kulokukhulunywa ngini. You are planted there by God. Uhlanyelwe lapho nguNkulunkulu. Win the lost for God. Thola lalabalahlekile ubathole. Let the heavens clap hands for you Yente emazulu akushayele sandla. as you win others to God. Usathola labanye uzuluzela umbuso welizulu. Thank you. Amen. I cannot mention all the professions. Ngeke ngize ngibacedze yonke le misebenti lenisebenta kiyo. I want those who cook Ngifuna labo labaphekako on your feet. ukuthi basukume. Praise the Lord. Amen. You see how many we have? Niyababona ukuthi baningi kanganani. Amen. Amen. I don't know how to cook. Mina ngikwati kupheka. The only thing I used to cook Into nje lebengiyipheka is soft porridge. ndengane. My children remember me for that. Bantfu bami ke bangikhumbula ngalokho. I can't tell you of what I used to cook when I was teaching, Angati ke nangisafundzisa singabe bengidlani. But I was showing my wife, I saw Knorr on TV. Ngibone ke iNorok TV bengitshela umkami. And I said to her, "Hey, I used to eat this thing, Ngamtshela ke kuthi hey ngake ngayidla na into nayo. but I can't remember what I was doing with it." Ngingati ke angisati nokuthi ngangiyendani. But my girls remember me cooking soft porridge for them. Kodwa lamantombazana ayakhumbula ngibaphekele You indengane. guys, God has planted you. Nine uNkulunkulu unihlanyele. Listen, Lalelani. this is one industry Lena ke industry which will yinye never go down. lengeke ize ishone phasi. Hello. Amen. This is one industry that will never go down. Lena ke ngeke industry lengeke ishone This phasi. man Letindzaba tesisu refuses to be owed. ayifuni nokuthi uyikwelede nje. So you are there, Nine ke nikhona. and God has planted you there. uNkulunkulu unihlanyele lapho. God puts people in your hands, uNkulunkulu wengcisa abantu latandleni tenu. And He needs these people in His kingdom. Labantu labuye badzinga embusweni wakhe. As they were scattered, Njengoba base Everywhere they basasakatekile. went. Yonke indzawo bebaya they preached the kiyo. gospel. Bebashumayela livangeli. You may be seated. Ningahlala phasi. Praise the Lord. Amen. Everywhere they went, Lapho bebaya they khona preached the gospel. bebashumayela livangeli. Those who had been scattered Laba bebasakatiwe. in the eyes of the writer, Lona lo emehlweni alona labekabhala he says they were scattered. bebabonakala ngathi basakatiwe. But if you look with the eyes of heaven, Kodwa nangabe ubuka ngemehlo elizulu they were not scattered, they were bebangasakatwa placed. bebabekiwe. Are we together, church? Amen. They were not scattered Bebangasakatwa because something that is scattered, ngoba intfo lesakatiwe it's placed anyhow. Ibekwa nje noma kanjani. But God Kodwa uNkulunkulu does not put things anyhow. Akabeki tintfo sinoma kanjani. God puts things Kodwa uNkulunkulu ubeka tintfo somehow. Ngendlela tsite. So you are not scattered, Wena nje awukasakateki. You are placed. Wena ubekiwe. Do we have teachers here? Sinabo yini bothishela? People who used to be proud. Bantfu bebawuthokotela umsebenzi wabo. They even made skippers. Benta ke ema-t-shirt. And these skippers were written. These So t-shirts were written. You don't call skippers today, you call T-shirts. Hi, these things. The T-shirts are written at the back. Lama t-shirts abebhalwe la ngemuva. Not by favor, Athi asika asikho nje ngokuthi khona lo sikhet los basiniketile nje. But by merit. Kodwa thina sikusebentele lokho. In other words, saying Bathi ke we sat under a teacher, bathi sahlala thina safundza. Time came for us to prove that we had understood. Kuthi kwase kufika isikhathi sekuthi sikhombise ukuthi sesifundzile. We were able to produce. as per the requirements. Sase siyakukhokha njengaloku lokubhekekile. And certificates were conferred on us. Sase siniketwa titifiketi. So it's not by favor, Hayi nje kuthi kukhona losizamile. but by merit. Thine sikusebentele. Have you ceased to be a teacher, Pezu? Inhlolo yami impela. You are not scattered. Anizange nisakade. God has placed you there. uNkulunkulu unibekile lapho. We want to see more teachers Sifuna kubona labanengi bafundzisi coming to Christ. beta kuKristu. As they were scattered, Basasakatiwe. they preached the word of God. Bashumayela livi laNkulunkulu. May you preach the word of God, Nawe ungathi ungashumayela livi laNkulunkulu. and God will bless you. uNkulunkulu utakubusisa. Amen. Amen. There are many professions, Dinenge leminye imisebenzi. but my message, I hope, is understood. Kodwa ngiyathemba lo mlayeto uyevakala. They preached the gospel. Bebashumayela livangeli. I'm giving you this challenge, Baba Nala's church. Nginiketa na insayeya Mbabane Alliance. Wherever you are, Kuthi la ukhona khona some of you are bankers, labanye nisebenza emabhange, some of you are managers, labanye nibo manager, some of you are mechanics, labanye nibo mechanic, some of you are this and that, ningiloku nakuloku. some of you are IT specialists. Labanye futhi basebenza ku IT. Wherever you are, Lapho uNkulunkulu akubeke khona, no, yati it's by God's placement. kuthi uNkulunkulu lokubeke khona. Preach the gospel. Shumayela livangeli. Preach the gospel. Shumayela livangeli. When the gospel is preached, Nangabe livangeli selishunyayelwe, it changes people's minds. liguqula indlela abantu labacabanga It ngayo. changes people's behaviors. Iguqula indlela abantu labenta ngayo. Allow me to say to you, Ngivumele ngithi the challenges we are facing, even as a country, litinkinga lesibhekene nato njengelive can be solved through the tingacatululwa power of the gospel. ngemandla elivangeli. Because when people are reached with the gospel, Ngoba abantu nasifinyelela kubantu they will ngelivangeli be changed. There's batawuguquka. going to be a change of heart, Kutawuguquka a lenhlitiyo, change of mind, kuguquka a ingqondo, change of action, kuguquke and tento, change of everything. kuguquke konke. Let's spread the gospel. Asilihambise leli Let's vangeli. send the message out. Asilikhokhe lo mlayeto. When you continue with the whole chapter, Nawufundza sonke the lesahluko, Bible says, iBhayibheli lithi as Philip preached in one of the cities in Samaria, Philip asashumayela kulamanye walamadolobha eSamaria. guess what happened? The city was filled with joy Le dolobha lagcwala ngentfokoto because people were born again, ngoba abantu basindziswa, people were healed, bantfu baphiliswa, people were delivered. bantfu bakhululwa. It is the power of the gospel that can do that. Ngemandla elivangeli akangakwenta lokho. Even now, as I'm talking, Noma ngisakhuluma nje the nyalo, power of the gospel emandla elivangeli is available akhona to save you, ukuthi asindzise wena, to heal you, aphilise wena, to deliver you, akhulule wena, to set you free, akwente ube to ngulokhululekile, give you comfort, akunikete kukhutsateka, to give you hope. kukunikete lithemba. Hope is found in Jesus. Lithemba litholakala kuJesu. He is the hope of glory. Ulithemba lenkhatimulo. They preached the gospel. Bashumayela livangeli. Philip preached the gospel. Philip washumayela livangeli And in this city, la kuleli dolobha the Bible leli. says there was a sorcerer, Bekuthi bekunalomnye lobekaphengula, a man who was trusted, lobekathenjiwe, a man who was looked up to. bebabuka kuye lo muntu. But when they heard the gospel, Kodwa nabeva leli vangeli there was a change. kwaba nenguquko, There was a change. kwaba nenguquko. Did you know there can be a change in your life? Uyati nithi ngaba khona nakuwe inguquko. The entrance of God's word Kungena nje kwelivi laNkulunkulu brings light. kuletha kukhanya. You need light. Udzinga lokukhanya. You need light. Udzinga kukhanya. In your spiritual life, Ekhathe emoyeni wakho. You need light. Udzinga kukhanya. In your physical life, Emtimbeni wakho. you need light. Udzinga kukhanya. In your social life, Empilweni yakho yekudlelana you need light. udzinga kukhanya. In your relational life, Lapho ukhuluma nalabanye you need light. udzinga kukhanya. In your finances, Etimalini you takho need light. udzinga kukhanya. In your career, Emsebentini lowentako You need light. udzinga kukhanya. In your marriage, Emshadweni you wakho need light. udzinga kukhanya. In your business, Emsebentini wakho you need light. udzinga kukhanya. There is light in Jesus. Kukhona kukhanya kuJesu. There is light in Jesus. Kukhona kukhanya And you can kuJesu. receive that light. Nawe ungakwemukela It lokukhanya. is available for you, Kukhona naku nawe. young or old, Noma umdzala noma umncane. illiterate or literate, Noma ufundzile noma ukafundzi. poor or rich. Noma unato timali noma u. All you need. Konke lokudzingako Light. kukhanya. And this light Lokukhanya loku is available. kuyatholakala. There was great joy in Samaria. Bekunentfokoto lenkulu eSamaria. And when you go to almost the last part of the chapter, Naso ufika la ngasekugcineni kwaleli The Bible says- kwale chapter iBhayibheli lithi Philip was instructed by the Spirit uFilipi wasuthunywa ngumoya to take a certain route. kuthi ahambe ngandlela As he thile. took that route, Asahamba ngalendlela he met an eunuch. wathola nalenye umthenywa. And when he saw this eunuch, Wasenakathi uyambona the Spirit said, "Get close to him." wathi moya ongcwele sondzela. And he heard him reading the scriptures. Wase uyamuva fundza livi. And he said, Wase uthi "Do you kuye understand what you are reading?" uyakucondza yini lo And the lokufundzako? eunuch said, Wathi lo mthenywa "How "Ah, can I understand ngingakucondza when there's njani no one to interpret?" nangabe kude And he said, longichazelako?" "Come close to me Wase uthi wota and kimi explain the gospel." bese uyangichazela leli Philip vangeli. got up to the chariot Wangena kule ngalishi Philip and he explained the gospel. wase uyalichaza lelivi. As the men received the gospel Le ndvodza isamukela leli and as they were traveling, basahamba kanye kanye they saw water. babona And emanti. the eunuch said, Wase uthi lo mthenywa "What can stop me from being baptized?" yini nje lengangivimbela ukuthi And the ngibhajadiswe? Bible says the chariot was stopped. Lithi iBhayibheli le nkalishi They got yamiswa. down to the water. Behla baya lapha emantini. The eunuch was baptized Lo mthenywa because wabhajadiswa light had come. ngoba kukhanya kwasekufikile. Light had come. Kukhanya kwasekufikile. We have the light. Sinako We are lokukhanya. carrying the light. Sikuphethe lokukhanya. We are carrying what the world needs. Siphethe lokuleli vele likudzingako. Jesus. We have what the world needs. Sinako lelokudzingwa live. I want to pray now. Ngifuna kuthandaza. If you are here, Nangabe ukhona say, "Pastor, I need the light." uthi mfundisi ngiyakudzinga kukhanya. I want to pray with you. Ngifuna kuthandaza nawe. Jesus said, Uthi Jesu, "I am the light of the world. mina ngikukhanya kwelive. He who comes after me Lona lotakimi will never walk in darkness." ngeke ahambe ebumnyameni. The last day of January, Lilanga nje lekugcina la January. the last Sunday of January, Sunday wekugcina wa January. as we start 2023, Simqala nje 2023. darkness may bid farewell in your life Bumnyama bungavalelisa empilweni by yakho. allowing the light of the gospel Ngekuthi uvumele ukukhanya to kwelivangeli come into your life. kuthi kufike empilweni yakho. May I pray with people Angithandaze who are saying, nebantu "Pastor, labathi mfundisi I need this light." ngiyakudzinga lokukhanya. If you are there, Nangabe ukhona just raise up your hand phakamisa nje isandla sakho. as I'm going to pray with Ngisetawuthandaza. you. I need the light. Ngidzinga lokukhanya. I have walked in darkness Ngihambile for ebumnyameni whatever period. ngesikhathi I lengingasazi am nani. tired of it. Sengidiniwe I need the bumnyama. light. Ngidzinga kukhanya. I need the light. Ngidzinga kukhanya. Just raise up your hand. Phakamisa nje lesandla I see sakho. a hand. God bless you. Ngiyasibona sandla sakho inkosi I see ikubusise. another hand. God bless you. Nalesinye ngiyasibona inkosi I see ikubusise. another hand. God bless you. Ngiyasibona nalesinye inkosi ikubusise. I see another hand. God bless you. Ngiyasibona nalesinye inkosi I see another ikubusise. hand. God bless Nalesinye you. ngiyasibona inkosi I see another hand. God ikubusise. bless Nalesinye you. ngiyasibona inkosi I need ikubusise. the light. Ngiyakudzinga kukhanya. I need the light. Ngiyakudzinga kukhanya. I need the light. Ngiyakudzinga kukhanya. Run to the front. Gijima nje utela ngembili. So that I lay hands on you. Ngubeke tandla. If you have raised a hand, Mangabe nje sandla usiphakamisile, run to the front gijima utenge in embili the name of Jesus. egameni la Jesu. The entrance of God's word. Mangena nje livi la Brings uNkulunkulu light. kuletha kukhanya. There is light. Kukhona kukhanya. There is light. Kukhona kukhanya. There is light. Kukhona kukhanya. Jesus. Thank you, Jesus. There is light. Kukhona kukhanya. Oh, hallelujah. Hallelujah. The entrance of God's word, Nakungena nje lelivi it brings light. bese kuba nekukhanya. Receive the light. Mukela lokukhanya. Receive the light. Mukela In the lokukhanya. name of Jesus. Egameni lika Jesu. Receive the light. Mukela lokukhanya. Oh God, receive the light. Mukela lokukhanya. Shakatalabaya, receive the light. Mukela In the lokukhanya. name of Jesus. Egameni lika Jesu. Receive the light. Mukela lokukhanya. Jesus. Receive the light. Mukela khanya. Mukela khanya. Jesus. Comrade, come Jesus. and pray. Mfundisi, Thank you, Jesus. Mfundisi comrade. Jesus. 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 Oh, Jesus. Jesus. Elabahasika. Jesus. Thank you, Lord. Jesus. Babe egameni lika Jesu Kalabaya. simaphambi kwakho ngekubonga namhla emini. Sibonga inhlitiyo yakho Nkosi ukuthi inkulu kakhulu. Inkulu lenhlitiyo yakho igcwele umhlaba wonke, igcwele tive tonke, igcwele tilwimi tonke. Ndlebe takho Nkosi tilalela imithandazo yetinkhulungwane netinkhulungwane letandlule emhlabeni. Tilwimi letikhulumile phambi kwakho ticela umusa phambi kwakho. Nathi Nkosi simile namhlanje na sibona kugcwaliseka kwemikhuleko leyentiwe ngaphambilini kwekufisa kwakho njengamelusi. Uthe wena ungumelusi lomuhle lowadzela kuphila ngenxa yetimvu. Tibongile timvu leti sesibayeni, waphindza wathi tikhona letingaphandle nato lofuna tingene tibe khona la sibayeni. Namhlanje nankosi naba bantwana bakho sebemile phambi kwakho egameni lika Jesu. Benta wena babe, benta wena Simakathe, benta wena uNkulunkulu ube sibane sabo kulendlela egameni lika Jesu. Siyabonga moya ongcwele kuthi namhlanje nankosi benta wena ube insindziso yabo egameni lika Jesu. Siyabonga moya ongcwele kuthi namhlanje na benta wena ube inqaba yokuphila kwabo egameni lika Jesu. Bagijimela kulokukhanya. Uthe wena i-light drives in darkness. La kumnyama khona kakhulu lokukhanya Nkosi kuyagqama. Sebagqamile nyalo ngoba badoswe nguwe lokukhanya kwelive. Nabo Nkosi bafuna tibane tabo tibekwe tibe ngetulu tingabi ngaphasi kwelitafula egameni lika Jesu. Simukela lokukhanya ngegama lika Jesu. Basashwe tinhlitiyweni tabo bathi Nkosi Jesu ngena enhlitiyweni ubuse. Sibonga kuthi wena uthi nabavuma nje ngemlomo bakholwe nangenhlitiyo wena Nkosi usuke sowungenile wenta lokusha etimpilweni tabo. Simukela nakukunqoba, simukela namandla lobapha bona, simukela na inhlakanipho, simukela nakukuphepha, simukela nayo indlela labahamba ngayo. Uthe wena indlela neliqiniso egameni lika Jesu. Buyakhwesha Nkosi bumnyama etimpilweni tabo. Sibonga Nkosi tindlebe tabo kuthi tiva liphimbo lakho egameni lika Jesu, netinyawo tabo tihamba la kunesibane sakho khona egameni lika Jesu. Indlela yabo Nkosi inekukhanya. Siyabonga moya ongcwele kuthi nangempela ubathandzile banelibito lelisha namhlanje nathi bona babantfwana baNkulunkulu. Sibonga loluphawu. Sibonga Nkosi ukuthi baba sebukhoneni bakho kusukela manje, basebukhoneni bakho ebusuku, basebukhoneni bakho emini. Sibonga kuvikeleka kwabo egameni lika Jesu. Moya loyingcwele chubeka wena umsebenzi wakho uphelelise, bewente lo msebenzi wokukhanya nabo bajoyine bahambe kule ndlela egameni lika Jesu. Siyabonga Nkosi. Sitibongela sonke kuloko losentele kona namhlanjena kutsi wena bese liphimbo lakho selidvuma ngemandla etikwetfu kutsi hambani. Siyabonga babe kutsi sibitelwe kungena umuti ngemuti egameni likaJesu. Sibitelwe Nkosi ku marketplace, sibitelwe emabhizinisini, sibitelwe emakhaya, sibitelwe noma ngikuphi lapho kunemuntu khona ngegama likaJesu. Sibonga lokhu sisosihlomisile, sibonga lesivuno lesikhulu losusilungisele sona egameni likaJesu. Amen. Amen. Hallelujah. Elvis, where? Cela niye lapha nje koneni leli kona leli. Khona batanibona to help you. Nathi tool nathi. We can proceed to the side. We can Just proceed follow to them. The side. Before we come to an end, Singakafiki ekugcineni. The Bible says the iBhayibheli whole lithi- city Lidolobha lonke was filled with joy lagcwala intokoto because of the word. Ngendzaba yelivi. Not only did they hear, Abavanga nje kuphela but they also saw. Kodwa babona. How did they see? Babona ngani? Demons were kicked out. Emadimoni aphuma. People were healed physically. Bantfu baphiliswa enyameni. I want to pray with you. Ngifuna kuthandaza If you nawe. are here, Nangabe ukhona you feel you are tormented by some spirits. Uva ngathi ucindzetelwa imoya thite. There is power in the gospel. Emandla akhona evangelini. You are suppressed by any sickness. Ucindzetelwe kugula noma ngako There kuluphi is power ihlobo. in the gospel. Akhona emandla evangelini. Joy can flood your soul Intokoto ingagcwalisa umphefumulo wakho because of what you will experience. Ngendzaba yalokuvile. If you are there, Nangabe ukhona just march to the front. Chubeka ute ngembili. We want to pray for you Sifuna kuthandaza nawe and experience something. Uthole lokuthite. Praise the Lord. Amen. Praise Him. I thought you'd be around. Bese ngithi praise him sidabe sesikanye kanye. Allow God to touch you. Vumela nje uNkulunkulu akuthinte. There is healing in His name. Kunekuphiliswa egameni lakhe. There is healing in His name. Kunekuphiliswa egameni lakhe. There is healing in His name. Kunekuphiliswa egameni lakhe. There is healing in His name. Kunekuphiliswa egameni lakhe. Come expecting to receive from God. Kodwa ugadze kumukela I will kuNkulunkulu. only lay hands on you. Angeke. I will only lay hands. Mina ngitawubeka tandla kuphela The kini. pastoral team will only lay hands on you. Labafundisi batawubeka tandla etikwenu. But the healer is our God. Kodwa lo longumphilisi uNkulunkulu wethu. The word we speak Lelivi is lesilikhulumako not our word, akusilo livi it's lethu. God's word. Livi laNkulunkulu. So we are speaking God's word. Sikhuluma livi It laNkulunkulu. is that word Ngilo lelivi backed by the owner lelisinyiswe ngulomnikati walo that will perform a miracle in you. leli litawenta lo msebenzi kuwe. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I'm surprised they are still sitting down. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Just receive Mukela nje as you raise your hand usaphakamise tandla as a sign takho of receiving. Ukhombisa ukuthi ngiyemukela Hallelujah. egameni la Chima Jesu. can join them. You can join them, Chima. Thank you, Jesus. Give us a song. Hallelujah. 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 Khona amandla. Hallelujah. There is healing in the name of Jesus. Kukhona kuphiliswa egameni la Jesu. There is healing in the name of Jesus. Kunekuphiliswa egameni lika Jesu. Father God, I release your power of healing upon this body right now. Be healed in Jesus' name. I break every power, I break every force. Spirit of the living God, I release your power upon this body right now. Healing flow to this body. In the mighty name of Jesus. Be healed in Jesus' mighty name. Jesus. Spirit of the living God, I release your power. Akhona amandla. Spirit. Oh, Yabahusia Narabaha. Ekatalabahasata. Akhona amandla. Lena Mahasetelebea. Receive in the night. In the name of Jesus. Yebo, akhona amandla. Oh, kuphilisa. Healing power. Yebo, akhona amandla. Break every power. I release your anointing. Jesu. Akhona amandla Be healed. Akhona amandla yebo. Ayaphilisa. Akhona amandla khona. I pray, my God. I break every power. Yebo, khona, khona amandla. Lethandekako siyemukela egameni likaJesu Kristu. In the name of Your Jesus. intervention etimpilweni tethu Ah, Jesus. at different ways, in different dimensions. Jesus. God of heaven, we give you the glory and the honor Yes, Lord. Yes, Lord. for your favor upon Yes, our Lord. lives. Thank you, Jesus. Egameni likaJesu Kristu.